May mo kami sponsor ticket para sa ano sa free food para na sa kabataan diri sa ano sa amon lugar sa St. Joseph, Haro. Mga tagami ganon sa ano guys ang tinapay, juice kag ano arroz caldo. Galing kay ano may limit kami kung pila lang kabilog 100 lang kabata ang among tagaan sini. Salamat sa atong sponsor nga si ano si Pastor Jacqueline Tupas ang akong nabayaw bulig ini para sa kabataan tabisan pa paano sa isa lang kaadlaw matagaan sila sa ano sang kabusog kagalipay pila kadlaw mas damo pa kita nga mabuligan. Salamat sa tanan nga naga ano support sa among channel. Good vibes lang Ilonggo Sikulog Vlogs. Muna na siya guys ang ano no ang pagluto namon kagina alas 4 sa aga 100 ini ka kabataan pero ano base masubra ini sa 100 ka kabataan. Yan, shoutout talaga si Mama, na-sponsor na gila sa ano, sa ating juice. Thank you very much, thank you sa iyong mga pag-ano, sa blessings. Thank you. Guys, ano, shout out na lang kay ano, may channel man si ano si Ate Weng Mondihar. Thank you. May channel man siya galing ano Weng Mondihar, paki-subscribe support na lang sa channel niya guys no. Neighbor ko lang sila dire. Isa siya man unang nakilala ko nga may YouTube dire sa amon. Shout out sa lang. Ang guys ini ano arroz caldo. Meatloaf niya siya guys. Salamat sa mga ano arroz caldo tapos meatloaf manok tapos ano tapos juice lang guys. Muna kay Ma'am Sheila dito kay na sa Sheila Sandy. Sila na nag-sponsor siyang juice tapos ano ari kay ano Pastor Jacqueline Tupas. Tapos may pandesal man guys ito may pandesal man dito. Medyo ano ni Nagtanda kami sana sa pagkaon para sa mga bata.
Isa ka juice. Isa ka juice, are. Golden coolers. Shout out sa inyo. Salamat. Orange flavor. Isa ka muni. Isa ka rascaldo ko. Isa ka pandesal. Pandesal pa, guys. Ayaw mo nito. Kita yang boleh apa? Masih mapasok pa lang. Ayos lang. No, salamat kay Bayaw Pastor Jack Pintupas kay Ma'am Sheila at sa laser sa mga upo ni Pastor Jack Pintupas. Good vibes lang, good vibes. Salamat.